Whatarwhatu le amatanga le nei vai aso se whapoponga fo ile nei o tala mai Ausetalia. O se aso ese fo ile nei Ausetalia ina walo ia ile avea o se tasi o ona tangata anu ma masio fo le tupu le tunu o Denmark. King Frederick se sauninga lo ia na whatau nu le taona leila mai moina le larolangi. O le tamaita e swafa ia Mary Donaldson mai Tasmania na whaipui poatu le li Pereniso Frederick le ua vea nei matupu ina ua whaia le whai unga alo na tina Queen Margaret valus futolu tu sanga le matua o le a whaase ese malanofoa. Le sauninga la na whaia na mori mawina le whaita wafu o tangata wha manatu ina i le ngata i le atunu o Denmark ai whapea fo i Australia nei. E fōringa wō si eise whea ngai ngā atunu e lua i so o tanga wha le ainga. O le tupu ma le masiofo Denmark e toa whānai o la alo. Asani atu le whainga malanga le minister vai whafo Australia Penny Wong mō sa e tu tonu. Whai mai le APC o le a Whea Wong, Israelu, le West Bank, ma o ia le ulua i Suisi ni o Australia o le a whai malanga atu maasia lea whai tu, talo na amata le tawai Gaza ina maasina o ke topa tausanga taluai. Au sauni le malanga le minister lo whamawina foi le langolango Australia i ospa inga o lo whaia a Amerika ma Britania i Yemen. O le vasa nei watu o iai le pandemia o Australia Anthony Albanese, Iran, i le iai o sana ngai o inga le o lo whaia, i le whaatupula ia o le taua i le vā le Hamas ma Israelu. E to rua le pasese hau fia ima se tamaititi se furutasi tau sanga wa maririu, i se whalawalawe tau ta vale lata le tua oio ni sa wale se ma Victoria. E talitonu leo le ta vale fōlinga na tifanga i le Murray Valley Highway, i le taulanga o Echuca, i le awauli na nafi mai uina sa sawa nei maseafi. E luas fulu ono tau sanga o sa tamaitai mai Moama, mai leisi tu o le tua oi, ma wafa mawina wa mariwa i fo i le nei whalawalawe. O le isi wa mariwa se ali e luas fulu tau sanga mai Echuca lava, fa pe o lea sa aveina le ta vale, fa atasiai ma sa tamaititi se fulu tasi tau sanga, na aveina e le wharamai, ai umalo naula mulimuliane, ona o le tingai no manuanga. Wata ue leo lo whaia suenga i le nei whalawalawe. E tō tere tangata nā o fia i le sa iringa o se Tala Fou na puna ifo mai se nofuanga ta tele mō ta ilenga i le North Coast o New South Wales li poti lata mai ua ta ua i le tau ana leila ua maualo na tino mariu ai na o le sfuli matau sanga le matua. Le nofuanga o Angori Green Pool le lata Yamba na tupo ile nei whalawalawe po le tau le toru leo o le na nafi ai whato a maua le tino mariu le tau le sepulu i le pō na pō. O whaamatu wate li poti le corona, a o le whaitu leo Yamba, pe amare se laulus fu 5 kilomita i le tu i saute o Byron Bay. Ma le tala mulimuli, o whautua ina tangata i sini i ti munga mamafa i le nei maa yaso, ma na amatawa ia mai lava i le pō na pō, mō le tele o no fuanga. E iei vaenga sa lolo vaia e mori maule va ai tau, o se vaenga o winga lolo wao le tau, o lo ingata i fale o sini, fa pea masavidi o le afa atupula ia i le so. O lo whautua ina o whaitu au pito i mamafa i eiti munga, e au fia i tu i mātu o Bateman's Bay, ma vaenga o le Illawarra, ma le Central Coast. O rapta i o fwoi tangata e ono yeini suinga o whewa inga lau tele i le anga i atu i a inga, i le mai o ngā luenga i le whiawhia na nei, ona e ono a whia nisi vaenga i lo longa, ma le mamafa o ti munga, ma o la iei fwoi vaenga o le ala tele o le a tāpunia. O le whautuanga le maa ai tau whapena fwoi ma leo leo i a whae tete, ma mata i tuina fwoi lapta inga ua tuina mai, i aso ta itasi mai le maa ai tau, mō le si la fia o tūlanga e ono a fia i fuafuanga ma ngā luenga i vai aso taitasi. O whautua ina fo i la tauna i a sauni uni fo i a mawaba ai tūlanga tau le pui puinga e le ngata i no fuanga lo au mawai pa pena fo i le anga i atu i ngā luenga. Tala i a le Radio Samoa mai Australia i le amatanga le nei vai aso.